Hello, moi Simu Amla, apni ke swagat kuri ase Hornbill TV te. Lato Yimkhiung, umar 37, Kun Noklak town te thake. Tai 2007 te accident hui kena tai laga theng to katibo laga hui jaise. Lato laga maiki Yungai Yimkhiung, umar 34 ase, aro tai bi bimar pra physically abnormal hui jaise. Khan dukh pai thaka la kahani Hornbill TV pra huni paishe. Hornbill TV pra investigate kurishe tai laga kahani opor te. Confirm kuribo karne Lato laga pastor ke bi kotha kurishe. Pastor pra Hornbill TV ke koishe ki Lato aru tai laga maiki laga halat tu bishi dukh te ase. Hajira kurina khabo paribole condition te nai aru bishi dukh pai ase koishe. Hornbill TV pra Lato aru maiki laga kahani buna tu ami khan laga viewers, well wishers khan logote appeal kuribo karne ase. Ami khan sob kun kiman pare, olop olop para hoile bi, milai kena tai duijon laga life olop hoile bi shanti aru hope ani dibole koshish kuribo. Hornbill TV pra viewers khan ke appeal kuri ase, morom kuri na ahibi, ami khan sob milai kena kiman pare tai duijon ke modot kuribo. Contribute kuribo karne Lato laga bank account details aro Google Pay account number screen te pabo aro link description te bi ase. Etu moi la naam tu Lato Yimkhiung ase, aro maiki la naam Nyukai Kimyuan ase. Moi tu accident ba theng philai kena na poi ase. Aro maiki bi ita tai la bi etu different level ase, kotha kobo na pare, thik nai. Aro etu pregnant la case ase, duijon tu hajira kuri kena khabo na pare. Aro background bi bhal nai, etu pra morom kuri kena apni khan la side pra modot kurile bhal hobo na ki na, bhal hoile kiman modot kurise koile kiman khushi pabo na koina apni khan ke humble request kuri ase de, maiki moi jun la side pra. So, thank you.